Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan menawarkan tukar guling sejumlah aset pada pemerintah Kota Banjarmasin, di antaranya rumah dinas wan gedung Mahligai Pancasila yang berada di Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, serta bangunan perkantoran lainnya dikarenakan kepindahan ibu kota ke Banjarbaru. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan menawarkan tukar guling sejumlah aset pada pemerintah Kota Banjarmasin, di antaranya rumah dinas wan gedung Mahligai Pancasila nang berada di Jalan R. Suprapto, Banjarmasin Tengah, serta bangunan perkantoran lainnya dikarenakan kepindahan ibu kota ke Banjarbaru. Menanggapi tawaran tukar guling aset ini, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Kamis, 2 Januari 2025, memadahkan, melihat dari kondisi keuangan pemerintah kota, kada memungkinkan untuk memenuhi tukar guling tersebut, lantaran berdasarkan perhitungan dari beberapa aset, nilainya kemungkinan mencapai 100 miliar rupiah. Ibnu Sina berharap adanya kemurahan hati Gubernur Kalimantan Selatan Muhyiddin untuk menghibahkan sabarataan aset tersebut. Sebelumnya kami juga sudah pernah bersurat, tetapi saat itu kan ditolak oleh atas nama Bapak Gubernur, ditandatangani oleh Pak Sekda. Nah, tahun ini Pak Gubernur Haji Muhyiddin menawarkan lagi, tapi dengan skema tukar guling. Nah, yang tukar guling ini yang saya kira perlu dirembukkan bersama-sama karena ada kewajiban kita untuk misalnya berapa nilai aset yang diserahkan ke Pemkot, ya berarti dengan nilai yang sama kita membangunkan di Banjarbaru. Sanggup lah pemerintah kota? Kalau Mahligai, rumah dinas gubernur itu kalau 100 M aja ada mungkin ya. Kalau saat ini 100 miliar untuk membangun lagi itu rasa-rasanya tidak ada lagi anggaran. Nah, kita membangun rumah dinas wali kota saja itu 2 tahun anggaran. Ya, 2 tahun anggaran. Tapi harapan Jadi baiknya seperti apa? Untuk pimpinan daerah yang akan datang? Ya, kalau bisa, ya mungkin Pak Gubernur berbaik hati misalnya, berharap menghibahkan atau paling tidak pinjam pakai dulu. Nah, itu supaya wali kota yang akan datang juga bisa menjembatani dan juga memijaksanai seperti apa. Ketua DPRD Banjarmasin Rikpal Pahruri wayah ditakuni di sela-sela kunjungan kerja jelang tengah hari Kamis 16 Januari 2025 menyatakan sangat menyambut baik adanya tawaran tukar guling rumah dinas wan gedung Mahligai Pancasila serta bangunan perkantoran lainnya milik pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan ke pemerintah Kota Banjarmasin, namun harus melalui kajian terlebih dahulu. Yang pertama, kami mengucapkan terima kasih. Artinya kan kemarin kita sudah mendengar bahwasannya ada aset pemerintah provinsi yang akan ditawarkan kepada pemerintah Kota Banjarmasin. Tentu ini juga kita akan kaji terlebih dahulu. Kalau misalnya itu kita membeli dengan waktu yang dekat atau tukar guling dalam waktu yang dekat, tentunya anggaran kita tidak cukupi. Tapi kalau misalnya pola-pola lain, tentu ini harus dibicarakan lebih lanjut. Misalnya bisa saja nanti bisa menggunakan pola pinjam pakai terlebih dahulu atau pola lainnya.